Bwe jān mootḷọk 12 minit jān 10 awa. Jenaaj itok kiiō bwe jen jino iien kabuñ in ad im ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃan jabdewōt, naaj jar ajeḷọk iien in bwe Irooj en lotok kōj kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Im ijoko kwōj pād ie, kajjitōk bwe jouj jen kōpeḷḷọk camera ko ad ilo ad itok im kabuñ ñan Anij in ad. Maroñ in jab lo eok, ak Anij ej lo eok ijo kwōj pād ie. Ekōṇaan bwe jen itok im kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Ej ba ilo Jon 4:24, bwe Anij ej Jetōb im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ñan e ilo jetōb im ilo ṃool. Okay? Ijoko jej pād ie, naaj wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar ippān doon. Jeova Anij ḷapḷap Jemem ilañ, bar juon alen kōṇaan lewōj utiej im aiboojoj im kaṃṃool ñan eok. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan, juon jibboñōn in Sunday eṃṃan aiboojoj. Armej otemjej ijoko rej pād ie rej nōbar eok im kautiej eok im wūjtak etaṃ. Aṃ Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj, Anij in anij raṇ, eottōllọkun bwe en bōk nōbar im utiej. Kōmij itok bwe kōmin nōbar eok im wūjtak etaṃ. Tolekleke āt eo etaṃ Nejūṃ Jisōs Kraist eo kwaar letok bwe en juon iaḷ in lọmọọr ñan ro otemjej im rej kappukot e. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan im koṃṃool kōn rikaki rein jemem, jinem, im rej pād ippem ilo ruuṃ in im koṃṃool Irooj kōn armej rein aṃ. Jar kōn bōro eṃṃan im bōro erreo ilo kōm. Kōkāāl aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo kōm. Ij jar bwe kwe eo kwōn kōkāāl kōm ilo am itok iṃaan mejaṃ im karreoikḷọk kōm jān bōklōkōt, ḷōmṇak im naan otemjej ko im raar jab men in kabuñ būruōm ilo elōñ awa ko rej jeṃḷọkḷọk. Kiiō kōmij itok bwe kōmin itok kōn juon bōro erreo im kāāl ilo kōm. Kōṃanṃan aṃ Jetōb Kwōjarjar ilo kōm. Irooj, kōmij jar im aje wōj kōm otemjej kajjojo āinwōt juon jet jāpe in nōbar ñan eok ilo jibboñōn in rainin im iien otemjej ilo am pād im mour ñan eok O Anij Jemem ilañ. Kōmij kōttāik būruōm im itok bwe kōmin lelōñ wōj aiboojoj otemjeḷọk rej iwōj ñan tūroon in aiboojoj eo aṃ. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, ij jar kōn bōro ko kajjojo rej kobatok ilo jibboñōn in rainin bwe kōmin nōbar eok ilo ippān doon im tōmak im lōke ke Irooj kwe eo kwōj pād bwe kwōn bōk utiej im aiboojoj rej iwōj ñan eok wōt. Kōjeraaṃṃan iien kabuñ in im kōmij jar kōpeḷḷọk būruōm bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en lotok kōm, eṃṃakūt jān jikin ñan jikin ilo devices kein am O Anij Jemem ilañ im kōjeraaṃṃan būruōm. Kōjeraaṃṃan iien kabuñ in im lotok kōm O Anij Jemem ilañ. Eñin kōṇaan eo am bwe kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en tōl kōm kōṃṃan oktak ilo būruōm ilo mour kein am. Ij jar im aje wōj kōm otemjej kajjojo ilo awa in. Juon awa eo ebwinnaj im mālu iṃaan mejaṃ ilo an armej ro doṃ itok im koba ippān doon im nōbar eok. Kōmij lewōj utiej im aiboojoj ñan eok bwe ej aṃ. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ke kaṃṃoolol Irooj kōn kāālōt in an ñan eō ilo rainin kōnke in maroñ in juon MC ilo jibboñōn in rainin im bōktok barāinwōt al in nōbar. Āinwōt ad jeḷā ke tikōn eo ad im ekijoñ bōktok nōbar ñan kōj epād ilo Honolulu ilo ikijjien jerbal eo an. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in wōr kuṇaō ilo jibboñōn in rainin ilo nōbar im utiej ñan aiboojoj eo an Anij wōt. Bwe ilo ad naaj itok bwe jen nōbar Irooj ilo jibboñōn in rainin, kajjitōk bwe kōj jen jutak ippān doon. Ijoko ej pād ie, kōpeḷḷọk būruōṃ ñan Irooj, karuwainene tok Jetōb Kwōjarjar eo an ilo jibboñōn in rainin. Bwe en lotok eok, kōṇaan bwe kwōn bōk kōjeraaṃṃan eo, kwaar kōtmāne eo ad in bwe jen itok im bōk kōjeraaṃṃan jān Irooj ilo jibboñōn in rainin. Okay, kōpeḷḷọk būruōṃ im leḷọk aṃ eṃōj lepḷọk eok make ñan Irooj. Jemān ekajoor ej ilo ña. Jemān kajoor ej ilo ña. Jemān ekajoor, ṃool ekajoor. Jemān ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña, ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña. Jetōb ekajoor ej ilo ña. Jetōb ekajoor ej ilo ña. Jetōb ekajoor, ṃool ekajoor. Jetōb ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor ej ilo ña. Nejin ekajoor, ṃool ekajoor. Nejin ekajoor ej ilo ña. Ekwōjarjar etan Irooj. Ekwōjarjar etan Irooj. Armej ekajoor im ḷañ. Ekwōjarjar etan, ekwōjarjar etan Irooj. Ekwōjarjar etan Irooj. Armej ekajoor im ḷañ. Hallelujah. Ekwōjarjar etaṃ, ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Jemān ij ekajoor im ḷañ. Ekwōjarjar etaṃ, eutiej Kiiñ Jisōs, hallelujah. Eutiej Immanuel. Ej Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Iju emeram jān kiiō im ñan indeeo, inaaj iten bar eok im ñan indeeo, inaaj irooj iten. Eutiej Kiiñ Jisōs, eutiej Immanuel, ej Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj, iju emeram jān kiiō im ñan indeeo, inaaj iten bar eok im ñan indeeo, inaaj irooj iten. Jān lelōñ ḷọk kotak ṇa ilek, etan Jisōs. Ij tōpḷọktak kaiboojoj, etan Jisōs kiiñ. Jān kautiej, kautiej, kabuñ im kautiej. Jisōs armej erkakpeje, ej Kiiñ ioon kiiñ raṇ. Jān lelōñ ḷọk etan, ij lelōñ Amen. Kōmij nōbar eok im kautiej eok aṃ Jeova, Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Eo etōllọk in bwe en bōk nōbar im utiej im aiboojoj otemjeḷọk rej wōj ñan tūroon in aiboojoj eo aṃ. Kōmij ñūr ñan eok im kōmij kabuñ ñan eok im kautiej eok bwe ej bwe im jejjet bwe kōmin kabuñ ñan aṃ ri kōṃanṃan eo ear kōṃanṃan men otemjej, kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ im lọmeto im men otemjej ilowaan. O Anij, kwaar kōṃanṃani kōn kajoor eo aṃ, kōn ṃanṃan in jerbal ko aṃ, men in bwilōñ ko aṃ. O Irooj, kōmij itok bwe kōmin tolōklōk et eo etaṃ. Koṃṃool Irooj, kōjeraaṃṃan būruōm im ḷōmṇak ko am ilo am itok bwe kōmin lewōj nōbar im utiej. Koṃṃool Jisōs. Ekwōjarjar etaṃ Jisōs. Hallelujah. Okay. Ḷaar jutak ippān doon bwe jen nōbar Irooj, leḷọk nōbar eo eṃṃantata ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ilo Sam 66 im 1 laḷwōj ñan 4 inaaj riiti ñan kōj, ej ba, armej otemjej koṃwin laṃōj im nōbar Anij kōn ami lañlōñ. Koṃwin al im kaiboojoj etan, koṃwin nōbar aiboojoj eo an. Koṃwin ba ñan Anij, eḷap wōt an aiboojoj men ko kwōj kōṃṃani. Joñan an ḷap aṃ kajoor. Ro rej kōjdate eok rej buñ pedo iṃaan mejaṃ kōn aer mijak. Armej otemjej ioon laḷ rej kabuñ ñan eok, rej al im nōbar eok, rej al im nōbar etaṃ. Amen. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo ad naaj itok bwe jen nōbar e kōn jet al in nōbar wūjtak etan ilo jibboñōn in rainin. Ij lelōñḷọk etan Jisōs. Kōbōḷọk etan Jisōs. Etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Ij lelōñḷọk etan Jisōs. Kōbōḷọk etan Jisōs. Etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Ij lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Bar juon lelōñḷọk, lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Leḷọk aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan. Leḷọk aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, aiboojoj ñan etan. Ij lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Lelōñḷọk etan Jisōs, kōbōḷọk etan Jisōs, etal ñan e bwe ej Kiiñ eutiej tata. Aiboojoj, aiboojoj, juon kajoor, kajoor. Aet ṃōk lukkuun kajoor ilo raeo raan, Jisōs ewōr juon kajoor, kajoor. Aet ṃōk lukkuun kajoor ilo bōtōktōk in Jisōs. Ewōr juon kajoor, kajoor. Aet ṃōk lukkuun kajoor ilo raeo raan, Jisōs ewōr juon kajoor, kajoor. Aet ṃōk lukkuun kajoor ilo bōtōktōk in Jisōs. Nōbar Jisōs. Ej etal ilo iaḷ in ruwamāejet, Jisōs ej kake, kake. Ej tōl eō ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn an kajoor. Make roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale kake. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō. Ñe ij etal ilo iaḷ in ruwamāejet, Jisōs ej kake, kake. Ej tōl eō ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn aṃ kajoor, aṃ kajoor. Roñ sake ak, roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale eō. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō. Ij aikuj eok raan ñan raan. Ilo iaḷ in epād, ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn aṃ kajoor, aṃ kajoor. Roñ sake ak, roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale, lale eō. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō. Ij aikuj eok raan ñan raan. Ilo iaḷ in epād, ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn aṃ kajoor, aṃ kajoor. Roñ sake ak, roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale, lale eō. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō. Ij aikuj eok raan ñan raan. Ilo iaḷ in epād, ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn aṃ kajoor, aṃ kajoor. Roñ sake ak, roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale, lale eō. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō, Jisōs jibwe eō. Āliktata, Jisōs jibwe eō, Jisōs jibwe eō. Ij aikuj eok raan ñan raan. Ilo iaḷ in epād, ilo iaḷ in epād, kōjparok eō kōn aṃ kajoor, aṃ kajoor. Roñ sake ak, roñ sake ak Irooj Jisōs kwōn lale, lale eō. Ñe ij bukwelōlō im jar ilo eok, Jisōs kwōn jibwe eō, jibwe eō. Ekwōjarjar etaṃ Jisōs, hallelujah. Koṃṃool Irooj. Unin ṃōṇōṇō bwe eṃōj an, bwe jej nōbar Irooj ilo al in nōbar im kautiej en ba amen. Koṃṃool. Nōbar eok Jisōs, kwōjarjar etaṃ. Koṃi maroñ jijet. Jouj im jijet. Koṃṃool. Jenaaj itok kiiō ñan part eo juon ej ṃōttan iien kabuñ kein ad im elukkuun aorōk kōn men in aikuj ko ad. Jejeḷā ke kōj armej iien otemjej jej aikuj. Jekdọọn wōn kwe, jekdọọn wōn ña, jekdọọn juon eo im ebwe ippān im eṃṃan an mour im ekajoor, ak jeḷā ke jej aikuji Irooj iien otemjej ilo mour kein ad. Im part eo eṃṃantata ippa in ñe jej itok ilo men in aikuj ko ad kōnke jej kwaḷọk ad ban im ṃōjṇọ kaalikkar ñan Anij ke e wōt emaroñ e men otemjej. Ilo Jeremaia 33:3 ej ba āinwōt in, kwōn kūr ñan eō im inaaj uwaak eok. Inaaj jiroñ eok kōn men ko reḷḷap im rekabwilōñlōñ ko kwōjaje kaki. Amen. Amen. Men in bwilōñ eo an Irooj ñan mour in aō im ij ḷōmṇak kake im kōḷmānḷọkjeṇ kake jān raan ñan raan ej kōn wāween an kar ukōt mour in aō. Ijeḷā ke ekar jab kōtmān eo aō in, ak kōn kajoor eo an Anij, ij loe bwe ej iọkwe eō ilo an ukōt mour in aō, im ijeḷā ke ej barāinwōt iọkwe eok ilo ekōṇaan ukōt eok im kōjeraaṃṃan eok. Ijeḷā ke Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej lōke e. Im ilo Jon 14:1 ej ba, koṃwin jab inepata im pok būruōmi, ak koṃwin lōke wōt Anij, lōke Irooj im barāinwōt lōke Jisōs Kraist. Im kōṇaan kōpeḷḷọk ijin ñan jabdewōt eo im elōñ an men in kōnono im kōmmejeje kōn Anij in ad. Kwaḷọk kōn eṃṃan eo an ñan mour eo an ilo raan ko rej jeṃḷọkḷọk. Kwōn kajoor, bōk aṃ kajoor im peran im leḷọk aolep men in kōmmejeje eo aṃ kōn Anij in aṃ ilo an kar eṃṃan ñan eok im jab likjab ñan eok ilo jet raan ko remootḷọk. Kōṇaan kōpeḷḷọk iien in ñan jabdewōt im barāinwōt kōn men in aikuj eo epād ilo būruōṃ im eto aṃ jar kake bwe kōj jen ippān doon kake, ippān rikaki rein jemed, jined, rej pād ipped, kōj jen eddo ippān doon kōn aolepen eddo kein ad. Ñe kwe eo juon kwōpād ijin im kwaar kobatok ilo jọteen in rainin ak jibboñin in rainin im elōñ aṃ men in aikuj, ikōṇaan kōtḷọk iien in bwe kwōn wōnṃaanḷọk im naaj bōk kuṇaaṃ ñe kwōj kōṇaan letok eddo eo aṃ bwe jen ippān doon kake ilo jibboñin in rainin. Bwe iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt. Koṃṃool kōrā in rikaki, good morning ñan aolep. Good morning Jetōb Kwōjarjar. Ekwe ña ij juon ilo jibboñin in rainin, ewōr juon men in aikuj raar request e tok jān Saipan, juon iaan ledik ro ṃōtta. Rej kajjitōk bwe jen maroñ jouj im kotak leḷḷap eo jinen Jezebel ilo raelepen rainin ilo an pād ilo nañinmej. Ej bōk nañinmej in cancer im ej kajjitōk bwe jen jouj im kotak leḷḷap eo jinen. Meñe ej jet ri aelōñ ko jet ak ej keememej kile Anij ilo mour eo an ilo raelepen rainin. Men in wōt, koṃṃool MC. Koṃṃool kōrā in tikōn, Anij en kōjeraaṃṃan eok kōn men in aikuj in aṃ, in jeraṃ im ṃōttaṃ. Meñe ejjab ri aelōñ kein ad, jej kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ in kile ri jerbal ro an bwe ren maroñ in jar kōn nañinmej in an leḷḷap eo jinen ilo an pād ilo nañinmej in cancer. Jejeḷā ke Anij in ad ekajoor, emaroñ e men otemjej. Jet iien taktō ro rej letok report ko ejjab āinwōt an Anij ba kake. Jet iien Anij ej kōjaḷi im kajeere ta ko im jej jelṃae bwe en kwaḷọk kajoor eo an. Jej kaṃṃoolol Anij kōn men in aikuj in ilo jibboñin in rainin. Ebar wōr ke juon? Ña eo juon ilo raelepen rainin, ewōr men in aikuj ko ilo ña, ikijjien baaṃle ko aō, jen jouj im kotak baaṃle ko aō ilo ro rej jañin bōk lọmọọr, rej jañin itok ñan Kraist, Bwe Irooj en deal ilo mour ko aer, kōṃṃan jabdewōt ilo mour ko aer bwe ren maroñ, jet ro ren oktak ñan e im jerbal ñan e, mour ñan e ilo raan kein āliktata. Jejeḷā ke jej jab pād ilo jinoin iien, jej jab pād ilo eoḷapān iien, ak jej pād ilo raan ko āliktata. Im jab kōṇaan ñe rein rej jitōnbōro ippa renaaj etal ilo bar juon iaḷ eo im ejjab ankilaan Anij. Kajjitōk bwe jen barāinwōt keememej baaṃle in aō ilo jar ko ami. Irooj, uncle ro aō, aunties ro aō, im ro nejū rej jitōnbōro ilo ña, im ro jera im ṃōtta, im ro im rej aikuji lọmọọr an Jisōs Kraist, bwe Jisōs en maroñ in kōṃṃan oktak ilo mour ko aer. Okay, jinepeḷḷọk ñan juon ñe kwōj kōṇaan leḷọk mour eo, kajjitōk eo aṃ ñan Irooj, jepojak in bōk juon wōt kajjitōk im jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep men in aikuj kein ilo jibboñ in rainin. Bar wōr ro im rej luuji armej ro rej jitōnbōro ippāer, jān Irooj bōk er im jen barāinwōt keememej er ilo jar ko ad. Irooj en likūt aenōṃṃan ilo būrueir. Juon couple ilo Maui, jaerro, jān mejjo nejierro ajri, emān allōñ, im jen kotak baaṃle in ilo men kein reppen im rej jelṃae ilo rainin. Eoon kajoor ilo jar, kajoor ilo tōmak, im enaaj lewōj pein im uññūr eok jān nañinmej. Ij kotak peiū im jar ñan e im ba, Irooj ri ṃōjṇọ, juon kajoor, lukkuun kajoor, kajoor ilo jar, ewōr juon kajoor ilo jar, kajoor ilo tōmak, im enaaj lewōj pein im uññūr eok jān nañinmej. Ij kotak peiū im jar ñan e im ba, Irooj ri ṃōjṇọ, ewōr juon kajoor, lukkuun kajoor, kajoor ilo jar, ewōr juon kajoor ilo jar, kajoor ilo tōmak, im enaaj lewōj pein im uññūr eok jān nañinmej. Ij kotak peiū im jar ñan e im ba, Irooj ri ṃōjṇọ, ewōr juon kajoor, lukkuun kajoor, kajoor ilo jar. Inaaj kile rūkaki in jemed bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen men in aikuj kein raar waḷọk im barāinwōt kwe im rej pād ilo būruod, kwe eo juon im elōñ aṃ men in aikuj bar jab maroñ in kōnono kake, ij kajjitōk bwe kwōn kajutak tuanbwijmaroñ in peiṃ, kwaḷọk juon kakōḷḷe ñan Irooj bwe kwōj kobatok ilo men in aikuj kein. Irooj en ioon eok ilo men in aikuj eo an būruōṃ. Āinwōt rūkaki wōnṃaanḷọk. Eṃṃan, ij kajjitōk bwe ilo ad jar kwōn tōmak ilo jibboñin rainin bwe Irooj enaaj lewōj kajjitōk eo aṃ, barāinwōt enaaj kemouri eo kwōj jar kake, barāinwōt enaaj kemouri jān nañinmej eo aṃ. Jenaaj jar ijo jej pād ie. Jeova Anij eḷap, Jemem ilañ, ṃoktata kōmij kile eok im lewōj aiboojoj im kaṃṃoolol Kōmij nōbar eok im kotak etaṃ āinwōt juon āt eo eutiej jān āt otemjej. Anij eo eḷap jān men otemjej, ejjeḷọk bar juon emaroñ keid ippān. Anij in kōmij mour ñan e, kōmij pād ippān, kōmij kabuñ ñan e, Anij in an Ebream, Aisak im Jekob, Anij eo an ro ri-mour. Eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im lọjet im men otemjej ilowaer, Anij eo ejjeḷọk men eṇ ejjab maroñe. Ilo iien in ilo am itok ṃaan mejaṃ bar juon alen, kōṇaan kōttāik im kaalikkar kōm armej ṃōjṇọ, ejjeḷọk kajoor ilo kōm, ak kōmij kaṃṃoolol juon am Anij imour, eo ekajoor bōtata, eo ejjab jarroñroñ, eo ejjab pilo, eo ejjab kadu pein ñan an lọmọọr. Ilo iien in, ña ij jar Irooj Anij ḷapḷap Jemem ilañ ilo etan Jisōs, kwōn jouj im eọroñ am kūr ñan eok ilo jibboñōn rainin. Ña ij jar ñan leḷḷap in, ri-kōj in ilo jibboñōn rainin, juon ñan kōrā in ej pād ilo nañin mej, jar im kajjitōk in Jisōs, jouj im kwaḷọk kajoor eo aṃ im aiboojoj eo aṃ ilo mour an family in, im uññūr leḷḷap in jān nañin mej in an kemour in. Irooj ij kaṃṃoolol eok. Ij barāinwōt jar Irooj kōn aikuj kein an kōrā in rikaki in, lelōñ wōj, kaṃṃoolol eok kaki, jouj im lotok e im kōjeraaṃṃan e kōn aikuj kein an ilo jibboñōn rainin. Ij jar kōn aikuj otemjej ko me kōm ar kwaḷọk ilo tu amij maroñ in peiṃ im kotaki, lelōñ wōj ñan kwe im kaalikkar ke ejjeḷọk bar juon eo kōm maroñ bar kọọne, ak Anij in eḷap, eo eḷap jān men otemjej. Kōmij jar im kajjitōk in Jisōs, ilo etan Jisōs kwōn jouj im uññūr pein rein kajjojo im kōjeraaṃṃan er kōn aolepen aikuj ko aer ilo jibboñōn rainin. Eḷaññe elōñ nañin mej ilo er, ña ij jar im kajjitōk O Anij ilo etan Jisōs bwe kwōn uññūr er im kemour er jān nañin mej ko kajjojo an. Ro rej pād ilo hospital, ro rej pād ilo ṃweo ṃweer, ro rej pād kōn nañin mej in eḷap ilo iien in, jar im kajjitōk kwōn jouj im uññūr mour ko aer, kōṃṃan bwe ren ejmour, kōṃṃan bwe ren mour jān nañin mej in. Im barāinwōt kōmij kotak ri-tōl ro am ilo General Council, Reverend Ronald Matthew, Gracia, barāinwōt Reverend Will im Carmen, Reverend Jenjen im Jembia, ḷeeṃaan ro im kōrā ro, barāinwōt rikaki Samuel im kōrā eo ippān, im ro otemjej, rikaki otemjej, im barāinwōt jar kōn aolep ri-Kristian otemjej im ri-tōmak, bwe kwōn jouj im kōjparok er jān ri-kōjdat eo. Ij jar im kajjitōk in Jisōs kwōn jouj im oror er kōn kajoor in ejjeḷọk eo aṃ O Anij. Bar juon alen, ij jar kōn family ko rej rup ilo jota in ilo iien in, kajjitōk kwōn jouj im kōṃṃan bwe ren maroñ in kile ke ewōr juon Anij eḷap, im bwe ren maroñ in itok im pukot aenōṃṃan ippān. Jar ñan ro rej jañin lewōj mour ko aer, ro rej pukot uwaak eo, pukot ṃool eo, bwe kwōn jouj im jipañ er im kaalikkare im uññūr mour ko aer, bwe ren kile ke rej aikuj itok ñan kwe im lewōj mour ko aer. Bar juon alen, kōmij kautiej eok O Anij Jemem ilañ im kaṃṃoolol eok iien in. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs am Ri-Lọmọọr. Amen. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jeḷā ke Anij in ad ejjab jarroñroñ, ededeḷọk an roñjake aolep men in aikuj ko ad im ko ilo būruod barāinwōt. Jenaaj itok bwe jen al ilo 94 nōṃba, ṃokta jān aō naaj kōjepḷaak iien in ñan rikaki in jemām. Jenaaj kweilọk kwe ñan riba, ijo neen silver im ijo elur im ae, ijo Anij jijet ie. Ae jenaaj kweilọk ijo, o eṃṃan eṃṃan oḷ eo riba, kweilọk ñan ro reṃṃan i riba, ej tọọr ijo Anij pād. Ṇa ijo iturin riba, ṇo ej itok āinwōt silver, jenaaj etal im jej kabuñ ilo raan im ejjeḷọk buñ. Ri-ijo Anij pād, ṃokta jān ad tōkeak ri ba, jenaaj joḷọk otem nana, Jisōs ej Ri-lọmọọr ed im kaletlep būruōd. Aet, jenaaj kweilọk ijo, o eṃṃan, eṃṃan ol eo re ba, kweilọk ñan ro reṃṃani re ba, ej tọọr ijo Anij pād. Jab etto jān tōkeak ri ba, innām lañ āinwōt kōn Jisōs, būruōd renaaj uriit kōn ad roñ an enjeḷ al. Aet, jenaaj kweilọk ijo, o eṃṃan, eṃṃan ol eo re ba, kweilọk ñan ro reṃṃani re ba, ej tọọr ijo Anij pād. Amen. Ekwe, Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Ṃokta jān ad naaj tok ñan naan eo, kōṇaan leḷọk ṃoktata bar kōjepḷaak iien in ñan rūkaki in jemed im kaṃṃoolol e kōn an maroñ in bar juon alen kile eō im letok kuṇaō bwe in maroñ in juon ad MC ilo jibboñōn in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Jenaaj barāinwōt jar wōt kōn tikōn eo ad eo ej pād ilo Honolulu kōn jerbal ko an. Kaṃṃoolol Anij. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Men in wōt. Ekwe jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan bar juon alen lewōj naan in good morning ñan aolep im karuwainene aolep im barāinwōt karuwainene ro me rej pād ilikin Hawaii in. Koṃ kanooj eṃṃool kōn ami kobatok ilo iien service eo an Anij, ejjab amro, ak an Anij, im jej itok bwe jen kabuñ ñan juon Anij eo emour, eo ej owner in mour ko arro, eo ej kiiñ ñan mour ko arro, eo ej kabwijer mour ko arro, eo ej kōjparok kōjro. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol kōn juon jibboñōn in Sunday eo eṃṃan. Jaar jab kōtmāne bwe jemaroñ kar mour ñan rainin, ak kaṃṃoolol Anij kōnke jouj eo an ekōṃṃan bwe jen maroñ in kobatok ijin ñe eñin ej kōṇaan eo an in im būruon in, bwe armej ro otemjej ren itok ñan e im kabuñ ñan e. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Im kōṇaan kaṃṃoolol MC in ekar tōl kōj ilo jibboñōn in rainin kōn jet nōṃba ko reṃṃan ilo an kar itok bwe en tōl kōj kepaak tok tūroon in Anij, tūroon in jouj eo an Anij ñan kōjwōj. Im kaṃṃoolol e kōn Jetōb Kwōjarjar eo an, ijo ruo im jilu rej kweilọklọk ie, ej pād ioḷapḷap. Im eḷap ad jeraaṃṃan kōnke Anij in ad ejjab ettoḷọk jān kōj, ej pād ippān ro otemjej ro doon rej, ej pād ilo nōbar an ro doon. Kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ekwe, ṃokta jān ad naaj kōtḷọk wōt ñan ri kōnono ad ilo jibboñōn in rainin, ear pojak tok kōn naan eo an Anij. Jenaaj wōnṃaanḷọk im inaaj kile tikōn in jemed, Tikōn Rat. Tikōn Rat, kwō pād ijeṇe, wōnṃaanḷọk im jar kōn jabawōt ko ṃokta. Jouj im on-i camera kaṇe bwe en eṃṃan. Ṃool jenaaj wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo jibboñōn in rainin ilo ad ajeḷọk aolepen joortak kein im juon ṃōttan joñoul kein ilo jibboñōn in rainin. Jenaaj jar. Jeova Anij ḷapḷap, Jemem ilañ, kōm kōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol eok ilo awa in kōm maroñ kobatok ñan am pojak in roñjake juon naan kwōjarjar jān karijeraṃ Irooj. Kōm itok kiiō iṃaan mejaṃ im ajewōj aolepen joortak kein juon ṃōttan joñoul. Men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm armej. Kōm kōṇaan kiiō ajewōj ñan jerbal eo aṃ bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan eḷapḷọk Irooj Jisōs. Kōmij kajjitōk bwe aṃ kōjeraaṃṃan en lutōk leplep ioon kōmwōj kajjojo ilo jibboñōn in rainin. Kōjeraaṃṃan rein renaaj likūt barāinwōt ro rej jab maroñ Irooj. Āindein kōmij jar im ajewōj men kein bar juon alen im kaṃṃoolol eok kōn men kein. Jar im ba koṃṃool ilo etaṃ Jisōs. Amen. Amen. Ekwe eṃṃan ñe kwōnaaj kōjparok wōt jaba eo aṃ im bōkḷọk ñan ṃōṃōn tikōn ro, ak ña ij jab ri-lale jāān eo, ña ij eṃṃan rikaki ñe kwe epaake. Ekwe, eḷap ad ṃōṇōṇō ilo jibboñōn rainin, ilo eo ej bōktok naan eo an Anij im ṃoktata ikōṇaan kautiej rikaki rein jined im jemed, Reverend Wilton Lakiar, Carmen Lakiar, remaroñ kobatok ippād ilo jibboñōn rainin āinwōt ro ej waan General Council eo ad, secretary eo ad ilo General Council eo ad, im naaj wōnṃaantok im kile Pastor Carmen Lakiar, naaj wōnṃaantok im leḷọk ṃaik in ñan e im kajjitōk bwe en bōk jān ijin wōnṃaantok. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad karuwainene naan eo an Anij im ri-karijeran ilo jibboñōn rainin. Pastor, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Eṃṃan, koṃṃool tata, eṃṃan ke roñjake ijo rikaki? Eḷap an eṃṃan. Ke koṃṃool tata. Ke ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, juon iien eṃṃan eo me jej maroñ in kobatok kab ajeltok ippān doon ilo adwōj itok ilo ad kile Anij eo ad me ej ilōñin Anij otemjeḷọk eo me ebar ejjeḷọk āinwōt e. Im jej kaṃṃoolol e kōn mour im ājmour, jeḷā ke jej pād ilo pepe kab kōjparok eo an Anij eṃṃan im eweeppān. Im ejjeḷọk juon armej emaroñ in kaitoḷọk an mour ilo juon makwōj in pā. Anij eo ej pepeik ad mour, im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ in kōjparok ṃaantak ke jān raan juon ñan raan jiljilimjuon, jepād ilo raan eo me eṃōj an kōjenolọk e im likūti bwe jen koba ippān doon im itok bwe jen kile e āinwōt juon Anij eo ej ri-kōṃanṃan men otemjeḷọk eo me ej kōllaajrak mour im ājmour ilo men ko iuṃwin aḷ. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn mour kein ad kōn iien in eṃṃan im aorōk. Jejeḷā ke eñin būruon im kōṇaan eo an Anij bwe jen kobatok ippān doon. Im eḷap ad kaṃṃoolol e ilo jibboñōn in rainin. Im kaṃṃoolol rikaki rein jined im jemed ro me im tikōn board eo eklejia jān dik ñan rūtto, ikōṇaan kile koṃ im kaṃṃoolol koṃ kōn iien kein reṃṃan koṃi maroñ in kile bwe in ṃōttan ro me rej kwaḷọk gospel news eo eṃṃan kōn Anij eo ad. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in kōn letok iien in eṃṃan, iien kein an rikaki in, koṃṃool rikaki kōn aṃ maroñ letok iien kein aṃ bwe in wōnṃaanḷọk im bōk kuṇaō im ṃōttan ro me rej share gospel eo kōn Jisōs Kraist. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kab utiej ilo jọteen in rainin kōnke eñin wūn eo im eḷaptata im aorōk bwe jen koba ippān doon, eḷaptata ad share būruon Anij ñan jipañ kab kakememej doon ilo adwōj mour ilo epepen in rainin. Jeḷā ke jej pād ilo ilubwiljin elōñ wāween ko me an ri-kōjdat eo ej itok iien otemjeḷọk bwe en kọkkure mour an armej im bōk elōñ an armej rainin. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke jemaroñ in itok bwe jen barāinwōt jipañ kab kakememej doon ilo jibboñōn in rainin. Im kaṃṃoolol kōrā in rikaki in jined eo me ear tōl kōjwōj ilo adwōj itok iṃaan mejān Anij iuṃwin tōl eo an Anij. Jemaroñ in koba ippān doon im eñjake juon kōjeraaṃṃan eo me eaorōk im eḷap tokjān eo ej bōktok mour in aenōṃṃan im kakajoor adwōj mour im jerbal ñan Anij. Eḷaptata, ededeḷọk ad itok kōn aolep aikuj ko ad. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Im lewōj aṃro kaṃṃoolol koṃ ilo iien kein reṃṃan. Rikaki eo jemed epād ilo side juon ej koba ippān rein jeid im jatid. Ak ij kaṃṃoolol Anij kōnke imaroñ in kobatok im ṃōttami ilo jibboñōn in ñan aō bōk kuṇaō. Koṃṃool rikaki kab board eo, kōrā in rikaki in jined im aolep ilo jibboñōn in rainin. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im bōktok naan in Irooj ilo jibboñōn in rainin, ij aikuji jar ko ami, jouj im jillọk ijo kwōj pād ie, jouj im jar kōn eō bwe Irooj en tōl eō in jab kōnono iuṃwin tōl an armej, ak en iuṃwin tōl eo an Jetōb Kwōjarjar. Eñin kōṇaan eo ad iien otemjeḷọk eḷaññe Jetōb eban tōl kōj epen bwe jen maroñ in jeḷā wāween ad kōnono kōn naan ko an. Eñin jar eo ad bwe Jetōb Kwōjarjar, ri-katakin, ri-kakememej, ri-jipañ, en jipañ kōj ilo ad kōnono jān naan eo ilo ad itok im share ñan doon, ñan jipañ doon im kakajoor doon. Ikōṇaan bwe kwōn jouj im jillọk ijo kwōj jijet ie im kobatok ippa ilo arro wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Jeova Anij Jemem ilañ, bar juon alen kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo jibboñin rainin. Juon iien eṃṃan, juon iien aorōk, juon iien eo Anij ej karōk jān pepe ko aṃ reṃṃan. Im kaṃṃoolol eok kōn mour ko aṃ. Jeḷā ke eñin kōṇaan eo aṃ im eñin būruōm bwe kōmin roñjake naan ko aṃ iien otemjeḷọk. Naan ko aṃ rej bōktok mour im rej bōktok kōjeraaṃṃan. Naan ko aṃ rej kakajoor kōm āinwōt jet ro me rej mour im jerbal ñan eok āinwōt ri-kāālōt ro aṃ. Jeḷā ke eḷaññe ear jab naan ko aṃ eban kar kōm rainin. Naan eo aṃ ej bōktok jeraaṃṃan eo eḷap im aorōk im wōr tokjān ñan mour kein am. Im Jeova Anij Jemem ilañ, āinwōt juon ri-kōnono ilo jibboñin in, ij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo kalliṃur kake. Kwōj ilọk im jilkintok juon ri-jipañ ej Jetōb Kwōjarjar im Rikakememej. Im eñin jibboñin rainin, āinwōt ke ejabwe mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo ña. Ij itok āinwōt juon armej ri-likjab, āinwōt juon armej ri-ṃōjṇọ im ejabwe aō jeḷāḷọkjeṇ. Ij itok ñan eok im kūr ñan eok āinwōt juon Anij eo eḷap im ekajoor. Tōl eō Anij bar juon alen. Kōṃṃan bwe in jab kōnono iuṃwin tōl eo an armej, ak en itok jān tōl eo aṃ. Kaṃṃoolol eok ilo jibboñin in kōn rein jeim jatū ro rej kobatok im ro raar jab maroñ kobatok ilo jibboñin in, im kōm otemjej me kōm pojak bwe kōmin roñjake naan eo ilo jibboñin rainin. Kaṃṃoolol eok kōn mour kein am. Jeḷā ke Anij kwe eo kwōj kōṇaan im kwe eo kwōj pepeik mour ko am bwe kōmin itok bwe kōmin roñjake ta eo kwōj kōṇaan ilo būruōm, eḷaptata aṃ kwaḷọk ñan kōm kadkadin wāween mour eo aṃ ñan kōm Irooj. Im ilo jibboñin in ij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bar juon alen. Kōṃṃan bwe in jab kōnono iuṃwin tōl an armej Irooj, ak en itok jān tōl eo aṃ. Eñin jar eo aō. Ij aikuj eok Irooj. Ij aikuj eok ilo jibboñin rainin. Jouj im pād ippa im tōl eō. Irooj bar juon alen, ij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Tōl eō ilo jibboñin in. Ilo etan Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ñe bar juon alen ij lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Imaroñ in bōk kuṇaō ilo aō itok bwe in share būruon im ainikien Anij ilo jibboñin rainin. Im eḷap aō kaṃṃoolol e kōn mour in aō, kōn ke emaroñ in kaitokḷọk aō mour bwe in tōpar jibboñin rainin. Im ijaje ta eo im kwōnaaj kar bōktok ñan kōj im kakememej kōj jān naan in Anij, ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin, kōn ke emaroñ in bar bōktok elōñ men ko me imaroñ in kar bōktoki ilo jibboñin rainin, elōñ katak ko iar katak ṃaantak ñan rainin. Ij kaṃṃoolol Anij, ij tōmak ke eñin ankilaan Anij im būruon Anij bwe emaroñ in likūt naan in ilo būruō. Ewōr juon naan iar barāinwōt katak ṃaantak im ḷak kiiō jibboñ, ij kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ in likūt naan in bwe in bōktok ñan kōj ro jeim jatū im kakememej kōj ilo jibboñin rainin im kwaḷọk juon iaan kadkad ko kadkadin Anij ñan mour ko ad. Elōñ kadkad ko kadkadin Anij, ak kaṃṃoolol Anij kōn ke emaroñ in likūti bwe in bōktok ilo jọteen in rainin ak jibboñin rainin ñan jipañ kab kakememej kōj armej ro ilo laḷ in. Kōj otemjeḷọk. Āinwōt ke Anij eo ad ekar kōṃanṃan kwe im ear kōṃanṃan ña bwe jen mour im tōpar rainin. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Im naan eo ilo jibboñin in ej kōn iọkwe. Elōñ iien jej roñjake jān rūkaki rein jemed im ri-kōnono ro kōn iọkwe. Iọkwe edepakpak im iọkwe eṃwilaḷ. Iọkwe jemaroñ in kōmeḷeḷeiki im bar kōmeḷeḷeiki kōn ewi joñan iọkwe eo an Anij. Eḷap an ḷap im depakpak. Ak kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin in, ewōr emān men ko me renaaj itok im ekkejel im ellaajrak ilo iuṃwin naan in iọkwe. Iọkwe ej juon men eo me jemaroñ in dik kōḷmānḷọkjeṇ kake iien otemjeḷọk. Ak iọkwe ej juon men eo me ekar itok bwe en bōktok kōj jān jerọwiwi. Im iọkwe eñin men eo ej kōṃṃan bwe jen maroñ in lo mour indeeo. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Iọkwe. Ekwe ewōr men ko me ij ba, ewōr emān men ko ikōṇaan bōktok im kakememej kōj otemjej ilo jibboñin rainin kōn naan in iọkwe. Ewōr juon al ej ba iọkwe An Jisōs eḷap im kabwilōñlōñ. Iọkwe an Jisōs eṃwilaḷ im edepakpak. Iọkwe an Jisōs iban turi. Ak kaṃṃoolol Anij. Kōnke jemaroñ in loe ilo jibboñōn in rainin, emaroñ in lukkuun kaalikkar ñan kōj. Elōñ wāween ko me jemaroñ in kar bōktok, ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ewōr emān men ko imaroñ in bōktok im barāinwōt kakememej kōj kake. Kōn naan in iọkwe. Im iọkwe, men eo ṃoktata jemaroñ in loe, ke iọkwe, eñin men eo me ekar kaṃakūt Anij. Eñin men eo. Iọkwe, eñin men eo ekar kaṃakūt Anij. Ewi wāween ear kaṃakūt Anij bwe en jilkintok Jisōs Nejin? Iọkwe, eñin men eo ekar kaṃakūt Anij bwe en jilkintok Nejin Jisōs eo me ej make wōt. Jej lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in, āinwōt an kaalikkar ilo Jon 3:16. Bwe joñan an Anij, ej ba bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ej ba ear letok eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo tōmak ilo e en jab jako, ak en mour indeeo. Eñin iọkwe eo an Anij. Iọkwe eo an Anij ekar kaṃakūt, a iọkwe ekar kaṃakūt Anij bwe en jilkintok Nejin. Bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, ak en mour indeeo. Kwōjeḷā Anij eḷap ad lukkuun jeraaṃṃan kake. Anij ejjab kōṇaan bwe kōj men in kōṃanṃan eo an, jen ilọk ak jen etal ñan jako indeeo. Āinwōt ad meḷeḷe. Ke ewōr ruo jikin ko me rej pād ijo, juon ñan mej indeeo ak jako indeeo, ak juon ñan mour indeeo. Anij ejjab kōṇaan bwe men in kōṃanṃan eo an en ilọk ñan jako indeeo, ak etal ñan jako indeeo. Anij ekōṇaan bwe armej otemjeḷọk men in kōṃanṃan eo an ren ilọk ak etal ñan mour indeeo. Iọkwe eñin men eo ear kaṃakūt būruon Anij. Iọkwe eñin men eo ear kaṃakūt Anij. Bwe Anij en jilkintok Nejin Jisōs. Jisōs ej make wōt Nejin. Ekar jilkintok bwe en itok bwe en lọmọọren armej otemjeḷọk. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Jejeḷā bwe ñe ear jab iọkwe eo an Anij, ewi wāween arro naaj kar iọkwe doon? Ewi wāween arro naaj kar jeḷā ia eo jej ilọk ñan e? Jeban kar meḷeḷe im jeban kar jeḷā. Ak kōn iọkwe ear kaṃakūt Anij bwe en kaalikkar Anij kadkadin iọkwe eo an, bwe en kwaḷọk bwe jen jeḷā ke jen lōke Nejin eo ekar jilkintok ej make wōt, ejjeḷọk bar juon. Ewōr ke juon ilo laḷ in, ipeḷaakin laḷ in emaroñ in leḷọk juon nejin emake wōt, ak juon eo eaorōk bwe en mej kōn elōñ armej? Ejjeḷọk ilo laḷ in. Ak emaroñ in kaalikkar ilo jeje ko rekwōjarjar ñan kaalikkar ke Anij kōn iọkwe ear kaṃakūt Anij bwe en jilkintok Nejin Jisōs bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako ak en mour indeeo. Eñin būruon Anij. Im Jisōs make ear itok āinwōt letok jān Anij, im Anij ekar jilkintok bwe en kōṃṃane juon jerbal eo eṃṃan ñan kaalikkar ñan kōj bwe en lọmọọren armej. Āinwōt an kaalikkar ilo bok in Luk 19 im 10. Luk 19 im 10, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in kōn Jisōs eo me Anij ekar jilkintok. Im Jisōs ear itok bwe en kōṃṃane juon jerbal eo eṃṃan im ejjeḷọk ilo peḷaakin laḷ in. Jisōs make ear itok āinwōt men in letok, ak Anij ekar jilkintok im letok ñan laḷ in bwe en itok bwe en pukot im lọmọọren ro rejako. Āinwōt ak kaalikkare Luk 19 im 10, ej ba, bwe Nejin armej ear itok bwe en pukot im lọmọọren ro rejako. Ro rejako. Kwōjeḷā kōjro ar pād ettoḷọk jān Anij. Jaar mour jakoḷọk ilo ṃwilaḷ in jerọwiwi. Jerọwiwi eñin men eo ekar kattoḷọk kōj jān iṃaan mejān Anij. Jerọwiwi eñin men eo ekar kōṃṃan bwe en rup būruon Anij kōn jerọwiwi. Im Anij ear jab kalimjek kōj. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōn iọkwe in an emaroñ in kaalikkar ñan kōj bwe en letok Nejin Jisōs bwe en itok im pukot im lọmọọren ro rejako. Ejjeḷọk, ear jab itok bwe en pukot juon im ruo armej ak jilu, ak ear itok bwe en pukot im lọmọọren elōñ armej. Kōj otemjej, kōj jej men in kōṃanṃan eo an Anij. Anij ekar kōṃanṃan kōj im pepe kōj ilo epepen in rainin ak ilo mour in rainin. Im Anij, jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kōnke ekar letok Nejin. Im Jisōs Nejin Anij ear jab itok āinwōt juon eo eutiej, ak ear itok āinwōt juon ri-ettā bwe en itok bwe en pukot im lọmọọren ro rejako. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs Nejin Anij emaroñ in kwaḷọk ñan kōj kadkadin iọkwe eo an Anij. Ear jab itok, Jisōs ear jab itok, ej ba, iar jab itok bwe armej ren mour im jerbal ñan eō. Ak iar itok bwe in likūt aō mour bwe in pukot im lọmọọren elōñ armej. Im eṃṃan jen lale ilo Matu 10 im 45. Kōn men in letok eo an Anij. Jisōs ear itok bwe en kōṃṃane jerbal eo eṃōj an Anij jilkintok bwe armej ren kalimjeke. Kōn wāween an kar itok im erom nejin armej bwe en itok bwe en kaalikkar ke eñin ear jab itok bwe armej ren mour im jerbal ñan e, ak ear jab itok bwe en likūt an mour, ak ear itok bwe en jerbal ñan armej. Ear jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, ak ear itok bwe en pukot im lọmọọren ro rejako. Kaṃṃoolol Anij. Luk 10 jebta im 45 eoon. Ej ba kōnke Nejin armej ear barāinwōt jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, ak ear itok in jerbal im likūt an mour bwe en ta, en lọmọọren elōñ armej. Mak 10 jebta im 45 eoon. Kaṃṃoolol Anij. Kōn men in letok eo an Anij. Wōn ej Jisōs Nejin. Im Jisōs ear itok āinwōt juon ri ettā. Ear itok āinwōt juon ri jerbal. Ear itok āinwōt juon eo, ear itok bwe en pukot armej eo ejakoḷọk ilo jerọwiwi. Jerọwiwi eñin men eo enaaj kalikjab kōjro jān mour eo ej itok wōt. Mour indeeo. Jisōs make ej kaalikkar ke ij ilọk im inaaj bar jepḷaaktok im bōk koṃ ñan ijo ij pād ie. Ekōjkan bwe jen lo mour indeeo, Anij make ekar jilkintok bwe armej ren loe ia eo renaaj ilọk ñan e. Ej kōn mour indeeo. Im jej lo juon jerbal eo eṃṃan ilo Jisōs Nejin Anij. Ear jab itok im kōṃṃan bwe armej ren mour im jerbal ñan e, ak ear itok āinwōt juon ri karijer, ak juon ri ettā, ak juon eo ettā im ettā būruon. Ear itok bwe en kaalikkar ijin, kōnke Nejin armej ear barāinwōt jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, a ej ba ear itok in jerbal im likūt an mour bwe en kōṃṃane ak en lọmọọren elōñ armej. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Im ilo laḷ in ke jeban lo juon lọmọọr, im jejāmin lo juon mour eo me ej mour indeeo. Ejjeḷọk ilo peḷaakin laḷ in Anij ekar jilkintok bwe armej ren bōk lọmọọr. Ak eñin āt eo, etan Jisōs eo ej kaalikkar ke ekar letok ñan laḷ in. Ear letok etan. Im ejjeḷọk ilo peḷaakin laḷ in letok āt in bwe armej ren mour. Jemaroñ ke lale ilo Jerbal 4 jebta im 12 eoon. Jerbal 4 jebta im 12 eoon. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin in rainin. Jerbal 4 im 12. Ej ba lọmọọr ej itok jān e wōt, kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej bwe jen maroñ bōk lọmọọr kōn e. Ejjeḷọk ilo peḷaakin laḷ in. Ejjeḷọk juon enaaj lọmọọren kōj. Ak eñin āt eo letok bwe armej ren bōk lọmọọr. Āinwōt an kaalikkar ijin, lọmọọr ej itok jān e wōt, ej itok jān Nejin Jisōs, Nejin Anij. Lọmọọr ej itok jān e wōt, kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in Anij ekar letok etan ñan armej. Ejjeḷọk juon āt Anij ekar letok etan. Ak eñin wōt ej ba bwe jen maroñ bōk lọmọọr kōn e, kōn wōn, kōn Jisōs Nejin eo Anij ekar letok im kaalikkar ñan kōj armej. Rainin ke armej rej edik aer kōḷmānḷọkjeṇ kōn lọmọọr in eo me eṃōj an Anij letok ñan kōj. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Etke aorōk bwe jen roñjake naan in Anij? Kōnke en barāinwōt kakeememej kōj ke ejjeḷọk bar juon lọmọọr ilo peḷaakin laḷ in. Ak eñin wōt kaalikkar kōn Jisōs, āt in wōt etan Jisōs. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Iọkwe, eñin men eo ej kaalikkar ke ekar kaṃakūt Anij bwe en jilkintok Jisōs Nejin eo ej make wōt. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Men eo kein karuo ilo ad wanlaḷtak wōt ilo naan in iọkwe. Men eo kein karuo jemaroñ in loe kōn iọkwe. Iọkwe ej ba ej kokobaik kōj bwe jen juon wōt ippān. Iọkwe eñin men eo ej kōṃṃan bwe en kokobaik kōj bwe jen juon wōt ippān Jisōs Kraist. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Iọkwe eñin men eo ej kokobaik kōj bwe jen juon wōt ippān Jisōs Kraist. Im jemaroñ in lo ilo Jon 17:20 ñan 21. Jon 17 jebta 20 ñan 21. Ikōṇaan bwe kwōn bar ālikḷọk ñan Jon 10 im 20 ñan 22. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, ij jab jar kōn rein wōt, ak barāinwōt kōn ro renaaj tōmak ilo ña kōn tokjān kwaḷọk ko aer. Ij jar bwe er otemjej ren maroñ in juon wōt. O Jema, ren pād ilo kōj, āinwōt aṃ pād ilo ña, im ña ij pād ilo kwe. Ren juon wōt bwe laḷ in en tōmak ke kwaar jilkintok eō. 22, iar kaiboojoj er, āinwōt aṃ kar kaiboojoj eō, bwe ren maroñ juon wōt, āinwōt arro juon wōt. Kaṃṃoolol Anij, Jisōs in ej kōnono ijin, eo emaroñ in kaalikkar. Ijin ej ba, ij jab jar kōn rein wōt, ak barāinwōt kōn ro rej tōmak ilo ña kōn tokjān kwaḷọk ko aer. Ij jar bwe er otemjej ren maroñ in juon wōt. Bwe ren maroñ in juon wōt. Eñin jar eo an Jisōs ilo an kūr ñan Jemān bwe ta in ej ba ijin, ej ba tokjān kwaḷọk ko aer, im ej ba ij jar bwe er otemjej ren maroñ in juon wōt. O Jema, ren pād ilo kōj, āinwōt aṃ pād ilo ña, im ña ij pād ilo kwe, ren juon wōt, bwe laḷ in en tōmak ke kwaar jilkintok eō, bwe en itok bwe en kokobaik kōj bwe jen juon wōt ippān Kraist Jisōs. Āinwōt an kaalikkar ke eñin pepe eo an Anij. Pepe eo an Anij bwe en kōjepḷaak aolep men in kōṃanṃan ko an. Men eo eṃṃan tata im Anij ear kōṃanṃane ej kōj armej. Jaar ettoḷọk jān Anij, jaar mour kōn kōṇaan ko ad, jaar mour jerọwiwi im kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan ko ad. Ak Anij kōn iọkwe eo an, ekar kōṃṃan bwe jen juon wōt ilo Jisōs Kraist, eo ekar jilkintok bwe en itok, bwe en kokobaik kōj, en bar kōjepḷaaktok kōj bwe jen juon wōt ilo Jisōs Kraist, ilo Nejin eo ear jilkintok ñan laḷ in. Im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in bwe armej ro an ren juon wōt ñan kaiboojoje, ñan wūjtake, ñan nōbare, im kwaḷọk ke eñin men eo jej jeraaṃṃan kake, iọkwe ej kōṃṃan bwe jen juon wōt. Ñe ear jab iọkwe eo an Anij, eban kar kōṃṃan bwe jen erom juon wōt ilo ad mour im jerbal ñan Anij. Ak Anij kōn iọkwe eo an, ekar kōṃṃan bwe jen juon wōt ilo an kar jilkintok Nejin Jisōs Kraist bwe en kokobaik kōj. Āinwōt aō ba, jaar mour ettoḷọk jān Anij, jaar mour ekkar ñan kōṇaan ko ad, ak pepe im kāālōt eo an Anij bwe en barāinwōt kōjepḷaak aolep men in kōṃanṃan ko an. Im kōj armej, men in kōṃanṃan eo an eṃṃan tata, ekōṇaan bwe jen bar jepḷaaktok ñan e. Ewi wāween? Ekar jilkintok Nejin Jisōs bwe en kokobaik kōj, bwe jen juon wōt, jen juon wōt ilo ad mour, ilo arro jerbal ñan e, ilo raan kein āliktata. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in. Epesōs 1, im 5 im 8. Ikōṇaan bwe kwōn barāinwōt ālikḷọk ñan Epesōs 1, 5 ñan 8. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in. Epesōs 1 jebta, im 5 ñan 8. Epesōs 1 jebta, im 5 ñan 8. Ej ba, eṃōj an Anij kāālōt bwe en bōk kōj ñan ippān āinwōt ruo nejin Jisōs Kraist, bwe eñin an kōṇaan im an kāālōt. Jen nōbar Anij kōn juon, kōn jouj in an eḷap, im kōn men in letok eo ejjeḷọk wōṇāān ear letok ñan kōj, kōn Nejin eo eaorōk. Bwe kōn bōtōktōkin Kraist, Anij ear kaanemkwōj kōj. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in. Meḷeḷein ear joḷọk bōd ko ad, eḷap wōt jouj in an Anij eo ekar letok ñan kōj ilo joñak eo ekanooj in ḷap. Eo joñak eo ekanooj in ḷap, eñin. Ear kaalikkar bwe en letok Jisōs Kraist ilo ejjeḷọk wōṇāān. Bwe en kaalikkar ñan armej ke kōn iọkwe eo an, ekar kaṃakūti bwe en kōṃṃan bwe jen juon wōt ilo Jisōs Kraist. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo jibboñ in rainin. Ekar letok Nejin Jisōs bwe en itok bwe en lọmọọren kōj. Im ekar letok ilo ej ba ejjeḷọk wōṇāān. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Nejin eo eaorōk. Ekar letok ñan kōj ilo ejjeḷọk wōṇāān bwe en kokobaik kōj bwe jen juon wōt. Bwe jen juon wōt ippān Kraist Jisōs. Āinwōt an kaalikkar ilo eoon 10. Eñin pepe eo an Anij enaaj kadedeḷọk ñe ejejjet iien men in kōṃanṃan ko an otemjej, men ko ilañ kab men ko ilaḷ, enaaj kobaiki ippān Kraist eo ej jabōn men otemjej. Eñin pepe im kōṇaan eo an Anij. Jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Iọkwe eñin men eo ekar kōṃṃan bwe en kokobaik kōj ippān doon ilo Jisōs Kraist. Im eḷap ad jeraaṃṃan. Ñe eban Jisōs, Epen bwe jen lo mour indeeo. Ak kaṃṃoolol Anij. Anij ejjab kōṇaan bwe jen ilọk ñan jako indeeo. Eñin kōṇaan eo an Anij ñan kōj armej ro an rainin, eñin ej kaalikkar bwe jen juon wōt ilo Jisōs Kraist eo ekar mej kōn jerọwiwi ko ad. Im jej lukkuun kaṃṃoolol ilo jibboñin rainin kōnke ej juon men in ad jeraaṃṃan kōn men in letok eo an Anij. Ear letok bwe jen juon wōt. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin. Im men eo kein kajilu, jej lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin kōnke jemaroñ in itok im barāinwōt roñjake im kakememej doon kōn iọkwe eo ekar kōṃṃan bwe Anij en jilkintok Nejin. Im iọkwe, eñin men eo ej kakobaik kōj bwe jen juon wōt ippān. Im iọkwe ej barāinwōt kaalikkar ke ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Iọkwe eo an Anij ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ in lo ilo Jerbal 10:34, Jerbal 10:34. Jerbal 10:34. Jerbal 10:34 ej ba, Piter ear jino kōnono im ba, kiiō ij kile bwe eṃool Anij enaaj kōṃṃan. Ej ba, Piter ear jino kōnono im ba, kiiō ij kile bwe eṃool Anij ej kōṃṃan ñan armej otemjej ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Inaaj bar riiti, ej ba, Piter ear jino kōnono im kiiō im ej ba, kiiō ij kile bwe eṃool Anij ej kōṃṃan ñan armej otemjej ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin. Iọkwe ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Āinwōt ad lukkuun jeraaṃṃan ke Anij in arro ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Ej kalimjek aolep armej joñan juon. Ri jerọwiwi im jab ri jerọwiwi, ej kalimjek kōj. Āinwōt ad lukkuun jeraaṃṃan bwe Anij in eo me jej mour im jej jerbal ñan e, ej ba ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij in ad. Im eñin men eo jemaroñ in loe kōn iọkwe eo an Anij. Ear iọkwe kōj im ear keakaki kōj ilo ejjeḷọk kalijekḷọk im letok Nejin Jisōs eo emaroñ in kaalikkar ñan kōj, kōj jej juon wōt ippān. Im Jisōs make ear itok āinwōt juon Nejin Anij im kwaḷọk kōn iọkwe eo an Anij ilo ejjeḷọk kalijekḷọk. Ear mej ioon debwāāl kōn ta? Kōn jerọwiwi eo aṃ im kōn jerọwiwi eo aō. Ear ineek aolep eñtaan ko enaaj kar ad. Ear itok im bōk aolep eddo ko kōn iọkwe. Iọkwe ejjeḷọk kalijekḷọk. Anij ear jab kalijekḷọk ilo an kar letok Nejin Jisōs Kraist. Kaalikkar ke Jisōs ear itok bwe en kwaḷọk iọkwe eo an Anij ñan kōj. Im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin im jeraaṃṃan kōn Anij in eo me jej mour ñan e, Anij eo ejjeḷọk kalijekḷọk ilo e. Jej jeraaṃṃan kōn Anij in ad. Ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij eo kōjro ej mour ñan e. Im men eo āliktata, jeban bōk kōj ilo juon iien eo aetok, ak ñan itok wōt im kakememej kōj im kaalikkar kōn Anij eo ad. Iọkwe eḷap im edepata. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Iọkwe, men eo kein kāmen ej ba, ejeḷā kaarmejjete kōṇaan ko an. Iọkwe ejeḷā kaarmejjete kōṇaan ko an. Jisōs, jemaroñ in lo jeraaṃṃan in mour eo an Jisōs ear itok im kōttāik e. Matu 16 im 24. Matu 16 im 24. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Matu 16 im 24 eoon. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Matu 16 im 24 eoon. Ej ba, innām Jisōs ej ba ñan ro rikaḷoran, eḷaññe jabdewōt armej ekōṇaan itok ippatok, aikuj in kaarmejjete e make im bōk an debwāāl innām ḷoor eō. Bwe jabdewōt eo ekōṇaan lọmọọren an mour en jako jān e, ak jabdewōt eo enaaj likūt mour eo an kōn ña enaaj loe. kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Iọkwe eñin men eo ekar kōṃṃan bwe men eo kein kāmen, iọkwe ejjeḷọk kaarmejjete kōṇaan ko an. Iọkwe ejjeḷọk kaarmejjete kōṇaan ko an. Jisōs make ej kōnono ijin ñan ro rikaḷoran im kaalikkar ñan er ej ba, innām Jisōs ej ba ñan ro rikaḷoran, eḷaññe jabdewōt armej ekōṇaan itok ippatok, aikuj in kaarmejjete e make im bōk an debwāāl innām ḷoor er. Kaarmejjete. Jeḷā ke kōṇaan ko an armej rej itok bwe ren bōk kōṇaan eo an Jetōb Kwōjarjar. Rej itok im kōṇaan an kanniōk im Jetōb Kwōjarjar rej tariṇaek doon. Im jej lukkuun kaṃṃoolol. Jisōs make ej kaalikkar ke jabdewōt ekōṇaan ḷoor eō, aikuj kaarmejjete kōṇaan ko an. Meḷeḷein likūt kōṇaan ko ilo mour in, im joḷọki, im itok, im ḷoor Kraist Jisōs, eo ear itok bwe en kwaḷọk kadkadin iọkwe eo an Anij ñan kōj. Iọkwe eo an Anij, ej ba, ejeḷā kaarmejjete kōṇaan eo an. Im ñe iọkwe eo an Anij enaaj pād ilo būruōd, jenaaj jeḷā kaarmejjete kōṇaan ko ilo mour in. Kōṇaan ko rej itok bwe ren bōk kōṇaan eo an Jetōb Kwōjarjar ilo būruōd ak ilo mour ko ad. Kōṇaan mour im jerbal ñan Irooj. Kōṇaan wōnṃaanḷọk im kōṃanṃan ankilaan Anij. Kōṇaan kōṃṃan ta eo Anij ej kōṇaan ñan mour ko ad. Kōṇaan an kanniōk rej itok bwe ren bōk ijo jikin Anij. Kōṇaan eo an Anij, eñin kōṇaan eo an. Ak kōṇaan ko an kanniōk ej itok bwe en kōṃṃan bwe jen jab kōṇaan pād ilo iien jar. Kōṇaan ko an kanniōk im rej kōṇaan, rej kōṃṃan bwe jen jab kōṇaan epaakeḷọk Anij ilo mour ko ad. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Kaarmejjete kōṇaan ko ad. Likūt kōṇaan ko ilo mour in, im kōṃṃan bwe kōṇaan eo an Anij en pād ilo būruōd ak ilo mour ko ad. Im ñe jenaaj likūti, jenaaj wōnṃaanḷọk, mekarta men ko repen, mekarta ta ko renaaj waḷọk ilo mour in im renaaj iioktok mour ko ad, ak ñe ke kōṇaan eo an Jetōb enaaj pād ilo būruōd, jenaaj wōnṃaanḷọk im kōṃanṃan ankilaan Anij, im kōṃṃane jerbal eo, im kadedeḷọk jerbal eo Anij eṃōj an likūt ioon aerro rainin. Etke Anij ear likūt kōj? Bwe jen mour im kōṃṃane jerbal eo. Ilo iọkwe, jouj meanwōd ñan ro jeiū im jatū. Āinwōt aō ba ke iọkwe, ak ejeḷā kaarmejjete kōṇaan ko an. Im kōṇaan an kanniōk im Jetōb rej tariṇaek doon. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Kōṇaan an kanniōk im Jetōb rej tariṇaek doon. Āinwōt an Galetia 5 im 17. Galetia 5 im 17. Naan bwe wōnṃaan jouj im ālikḷọk ñan Galetia 5 im 17. Galetia 5 im 17, koṃṃool Irooj. 5 im 17, ej ba bwe kōṇaan an armej rej juṃae kōṇaan an Jetōb, im men ko an Jetōb ekōṇaan rej juṃae kōṇaan ko an armej. Men kein ruo rej kōjdat doon, innām meḷeḷein men in, bwe koṃ jab maroñ in kōṃṃani kōṇaan ko ami make. Eḷaññe Jetōb ej tōl koṃ, innām koṃ jab pād iuṃwin kien Moses. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Inaaj bar riiti, bwe kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb. Kōṇaan ko an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb. Ta eo Jetōb ekōṇaan, Jetōb ekōṇaan bwe jen kōṃṃan ankilaan im pokake im mour im kōṃanṃan ankilaan Anij. Im kaṃṃoolol. Bwe kōṇaan eo an armej rej juṃae kōṇaan ko an Jetōb, im men ko Jetōb ekōṇaan rej juṃae kōṇaan ko an armej. Men kein ruo rej kōjdat doon, innām meḷeḷein men in, bwe koṃ jab maroñ in kōṃṃani kōṇaan ko ami make. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Jejeraaṃṃan. Iọkwe ejjeḷọk, ak iọkwe ejeḷā kaarmejjete kōṇaan ko an. Iọkwe eo an Anij eḷaññe enaaj pād ilo būruōd, innām jenaaj jeḷā kaarmejjete kōṇaan ko an make. Likūt men ko ilo mour in, im kate kōj bwe jen maroñ in wōnṃaanḷọk ilo arro mour, im kōṃanṃan ankilaan Anij, im kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan ñan mour ko ad. Ta eo Anij ekōṇaan, ekōṇaan bwe jen kōṃṃan ankilaan, im pokake naan ko an. Pokake, im eḷap ad lukkuun jeraaṃṃan ilo jibboñin rainin. Bwe eḷaññe ear jab naan in Anij, ewi wāween im ekōjkan arro naaj kar jeḷā, wāween arro mour im jerbal ñan Anij jeban kar jeḷā. Naan eo ej itok bwe en jipañ kōj, Naan eo ej itok bwe en kakememej kōj, naan eo ej itok bwe en kōṃṃan bwe jen wōnṃaanḷọk ilo arro mour im jerbal ñan Anij. Im eḷap ad lukkuun jeraaṃṃan. Ñe ear jab iọkwe eo an Anij, innām jeban kar koba ippān doon ilo jibboñōn in. Ak eḷap ad kaṃṃoolol e bwe iọkwe eo an ear itok bwe en maroñ in kōṃṃan bwe jen juon wōt ippān ilo arro mour im jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in, āinwōt aō ba iban bōk kōj ilo juon iien aetok, ij kaṃṃoolol Anij bwe eñin naan eo ekar likūt ilo būruō bwe in bōktok ñan kōj im share ñan kōj ilo jibboñōn in, bwe jen koba ippān doon im roñjake kōn iọkwe eo an Anij. Eñin ej men eo me jemaroñ in jeraaṃṃan kake. Ñe ear jab iọkwe eo an Anij, eban kar kōjro rainin. Ak jej lukkuun kaṃṃoolol e bwe iọkwe eo an, eñin ej kōṃṃan bwe jen juon wōt ilo adwōj koba ippān doon. Jen jar. Jeova Anij Jememej ilañ, bar juon alen kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn mour kein am. Kaṃṃoolol eok kōn ke kōmij ri jeraaṃṃan ilo mour in, kōn ke kōmij mour kōn iọkwe eo aṃ. Jeḷā ke ear jab iọkwe eo aṃ eban kar kōm rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke iọkwe eo aṃ ear kaṃakūt kwe Anij bwe kwōn jilkintok Nejiṃ Jisōs bwe en itok im bōktok kōm jān jerọwiwi im bōktok kōm jān kōṇaan ko an mour in im kōṃṃan bwe kōmin pād ilo am mour im jerbal ñan eok. Kōjeraaṃṃan aolep ro raar roñjake ilo jibboñōn in im aolep ro raar jab maroñ kobatok ilo juon wōt tūroro im juon wōt korak bwe kōmin pād ilo kōjparok kab kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ajewōj rikaki rein jinem im jemem, kaṃṃoolol eok kōn mour kein aer. Im aolep tikōn rein im kōrā in tikōn rein im aolep eklejia ilo juon wōt tūroro im juon wōt korak bwe kōmin pād im libobo iuṃwin kōjeraaṃṃan eo aṃ. Im en ḷapḷọk am mour im kōṃanṃan ankilaam, im ḷapḷọk am iọkwe eok āinwōt aṃ iọkwe kōm ilo aṃ kar kaalikkar ñan kōm Nejiṃ Jisōs Kraist eo ej make wōt. Āindein kōmin iọkwe eok eḷapḷọk jān men otemjej ko ilo mour in. Men ko ilo mour in, kōṃṃan bwe kōmin kōjdati ak kōmin iọkwe kōṇaan ko am im iọkwe eok ilo am mour im tiljek im jerbal ñan eok Anij ilo raan kein āliktata. Kaṃṃoolol eok Anij bar juon alen. Kōjeraaṃṃan kōm ilo raelepen rainin. Āindein ña ij jar ilo etan Nejiṃ Jisōs eo ej am Irooj im Ri Lọmọọr, koṃṃool wōt. Amen. Ke, kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin, iban bar bōk kōj ilo juon iien aetok, kōtḷọk iien in ñan rikaki in jemed. Rikaki, koṃṃool kōn aṃ kōtḷọk iien in bwe in wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaō. Koṃṃool tata. Jej, ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan jaar roñjake. Ij tōmak aolepem meḷeḷe kake ilo jibboñōn in rainin kōn iọkwe eo an Anij. Juon iọkwe eo eṃṃan, ekwaḷọk kadkadin Irooj ñan kōj wōj kajjojo wāween an iọkwe kōj wōj. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ilo ad kaṃṃoolol Anij kōn naan eo eṃṃan ear likūt ilo būruon ri-karijeran in ilo jibboñōn in rainin. Ijeḷā ke eñin ej men eo jej jeraaṃṃan kake im jej lukkuun ṃōṇōṇō. Laḷ in ejjab letok iọkwe in ñan kōj kōjmān, ak Anij ej letok iọkwe in kōn an kar letok Nejin Jisōs eo emake wōt, ekar itok bwe en kaṃakūt Anij im jilkintok Nejin. Ekwe iọkwe in ej juon iọkwe eo me kwōban lo ilo jabdewōt jikin. Im men eo laḷ in ej aikuji iọkwe in an Anij ilo Nejin Jisōs Kraist. Im armej otemjej rej aikuj pukot iọkwe in. Eḷaññe ejako iọkwe in, innām kōjro ban ippān doon. Iọkwe in ej kōṃṃan bwe en kōjro maroñ in lo mour indeeo, barāinwōt lọmọọr an Irooj ñan mour kein ad kajjojo. Iọkwe in jaar roñjake ilo jibboñōn in rainin, ej ilo Nejin Jisōs Kraist, ilo jaar roñjake ilo Jon 3:16, bwe kōn an iọkwe laḷ ear letok Nejin eo ej make wōt. Im wāween bwe jen maroñ in bōk iọkwe in an Irooj, im lo ilo mour ko ad, im lo bwe Irooj en letok ñan kōj. Jej aikuj tōmak Anij ilo Nejin Jisōs Kraist, juon Nejin eo emake wōt. Jaar roñjake bwe Nejin eo emake wōt, iọkwe in ej kōṃṃan bwe en lọmọọren kōjro, im ejjab men in wōt, a iọkwe in ej kōṃṃan bwe jen koba, jen juon wōt ippān. Im iọkwe in ej kōṃṃan bwe en ejjeḷọk kalijekḷọk iien ippān Anij. Jej lo, jej lukkuun ṃōṇōṇō kōn naan in ilo jibboñōn in rainin, kōn iọkwe in an Anij ñan mour kein ad. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjeḷọk unin aō bar wōnṃaanḷọk im bōktok bar ededetok naan kōnke imaroñ in pukot naan in, ak kaṃṃoolol Anij kōnke an Jetōb Kwōjarjar ij tōmak ej jerbal ilo būruod kajjojo ilo jibboñōn in rainin. Naan in an emour, naan in an ekajoor. Naan in an ej jerbal, Im ekkañ jān jāje ko ruo mejān, ej wie būru, im ḷōmṇak, im an, im nọnọ mej. Ijo eṃwilaḷ me ejjeḷọk juon emaroñ in meḷeḷe kake. Im kaṃṃoolol Irooj, kōnke naan in an Anij eban ilọk im jepḷaaktok ilo ejjeḷọk, ak enaaj ilọk im lo ijo jikin. Im kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn in rainin kōn juon naan eṃṃan kōjmān jaar roñjake ilo jibboñōn in rainin. Eḷap ad jeraaṃṃan. Eñin ej men eo jej jeraaṃṃan in otemjej kōn ad roñjake naan in Anij. Men eo ej letok ṃweiie ñan kōj im kōj kaṃweiie kōj naan in. Meñe jemaroñ in jab ṃweiie ilo meḷọkḷọk, ak eḷap ad ṃweiie kōn men eo ṃweien Anij me tino kōn naan eo ej yokwe. Kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn in rainin. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Jerry, wōnṃaanḷọk wōt im etok al ippān doon jān bok in al ko ilo 241 nōṃba. 241 nōṃba. Jouj in an Anij eḷap an kabwilōñlōñ ñan kōj. Kōn jouj an Anij letok Irooj Jisōs ñan laḷ. Emake wōt foundation, edeṃ jabōn im ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. Juon wōt kōjām ñan lañ, epeḷḷọk ñan armej. Juon wōt men in katok, ej Kraist iaḷ in mour. Ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. O inaaj al im lebar Jisōs aō Rilọmọọr. Unin aō kōjatdikdik debwāāl ioon Kalvari. Ejjeḷọk bar letok, ejjeḷọk bar iaḷ. A Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. Ejjeḷọk juon āt letok iuṃwin lañ, ej āt in wōt, etan Jisōs. Anij ear jilkintok Nejin, āt eo jej mour kake, im āt eo ej bōktok lọmọọr ñan ro otemjej. Eñin yokwe eo an Anij ñan kōjwōj, ej waḷọk kadkadin ilo Nejin eo eutiej tata. Im eḷaññe kwe eo ej kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin, ekwe ejjeḷọk men in epen ilo ad leḷọk ñan e. Tōmak ilo Nejin Jisōs Kraist, im Anij enaaj lọmọọren eok jān aolepen bōd ko kwaar mour kaki ilo iien ko rej mootḷọk. Im eḷaññe kwe eo juon kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj, kajjitōk bwe kwōn jar ippa ilo jibboñōn in rainin kōn juon jar ilo aṃ leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Jenaaj jillọk ijo im kiil mejad ijo jej pād ie im jar. Jouj im kōpeḷḷọk būruōṃ eḷaññe kwōj kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn naan eo iar roñjake. Koṃṃool Kōnke naan in aṃ ej mour im ej kōnono ñan eō. Koṃṃool kōn iọkwe in aṃ, iọkwe in aṃ ejjeḷọk bar juon iọkwe ijellọkun. Iọkwe in kwaar letok, O Anij Jemem ilañ, ilo Nejiṃ Jisōs Kraist. Ej bōktok lọmọọr, ej bōktok mour indeeo, ejjab juon Anij eo ej kalijekḷọkjeṇ. Anij eo iọkwe eo an edepakpak im eṃwilaḷ. Ilo aō itok ṃaan mejaṃ ña ij kwaḷọk bwe ña ij juon ri jab wānōk iien otemjej ilo mour in aō. Ña ij kajjitōk bwe kwōn jouj im karreoikḷọk eō jān jab wānōk ko aō im bōd ko aō ilo jibboñōn rainin. Kiiō ilo aō pād im mour, ña ij kajjitōk kwōn jouj karreoikḷọk eō jān eoon mañoḷọk ñan ṃaan alen eō, im barāinwōt tulọk ilo mour in aō im būruō ilo jibboñōn rainin. Jouj im tūriaṃokake eō ilo jibboñōn rainin. Kiiō ña ij tōmak, im ij tōmak bwe kwōj Nejin Anij eo utiej tata. Kwaar mej im jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu. Im ij tōmak bwe kwōj mour im kwōj jijet ianwijmaroñ in Anij Jemām ijo jikiṃ ilo tūroon aṃ ianwijmaroñ in Anij Ḷapḷap. Kiiō ilo jibboñōn rainin ña ij lewōj eō bwe kwōn jouj im bōk eō. Im ña ij bōk eok bwe kwōn aō Rilọmọọr, aō Kiiñ, im aō Ritōl ilo mour in aō. Irooj Anij, bar juon alen ij kaṃṃoolol eok. Jemem ilañ, ilo jibboñōn rainin, ña ij bar juon alen jar kōn aolepen bōro kein kajjojo. Ilo jibboñōn rainin, kajjitōk kwōn jouj im kōjeraaṃṃan būruon rein otemjej raar roñjake naan eo aṃ. Im kōjeraaṃṃan kōmwōj kajjojo Anij. Kōnke kōm ar kobatok ippān doon im roñjake juon naan eo eṃṃan jān naan otemjej. Kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan in aṃ bwe en kōjeraaṃṃan family kein otemjej. Im kōṃṃan bwe naan in en juon naan eo enaaj pād ippām iien otemjej. Im enaaj kaalikkar ke iọkwe aṃ ñan kōm ekanooj in ḷap. Im kōmij jab maroñ in kōmeḷeḷeiki ejjeḷọk wōṇāān, a men odein eḷaññe kōm naaj tōmak. Irooj, kwōlukkuun eṃṃool kōnke naan in aṃ emaroñ kūtbuuj men otemjej im emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour otemjej. Ilo jibboñōn rainin, ña ij bar juon alen kaṃṃoolol eok Anij kōn ri-karijeraṃ eo kwaar likūt naan in aṃ. Koṃṃool kōn rikaki Carmen. Irooj, ña ij jar im kajjitōk bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃane im barāinwōt kōjeraaṃṃan family in an rikaki eo jemām barāinwōt im jerbal eo ilo aelōñ in Mājro. Koṃṃool kōnke ekar jab jide bwe ren pād ilo aelōñ in. Kwaar kōṃṃan bwe en āindein bwe kōmin maroñ in bōk im roñjake katak jān er, O Anij Ḷapḷap, jān naan ko aṃ rekwōjarjar. Kiiō ilo iien in bar juon alen ṃokta jān am jepelḷọk jān doon im diwōjḷọk jān ruuṃ in, Irooj, ña ij jar ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im bar juon alen kōjparok kōmwōj, pād ippām im pād ippām ṃae jọteen in ñan jerbal eo alen kein karuo. Im Irooj, ña ij kaṃṃoolol eok kōn jouj in aṃ eḷap. Bar juon alen jar im kajjitōk bwe en jouj ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan rein. Jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Amen. Jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Okay. Kaṃṃoolol Irooj. Im rikaki, eḷap aṃ eṃṃool kōn aṃ kar roñjake kūr eo. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar joḷọk iien ko reṃṃan im kobatok ippāmeañ ilo eklejia juon aṃ ilo Kona. Koṃṃool kōn aṃ kar bōktok juon naan eo kōm ar roñjake im lukkuun kaṃṃoolol Anij kōnke kōm lukkuun meḷeḷe kōn naan eo eṃṃan kōn iọkwe eo an. Im iban kaitokḷọk aō kōnono, inaaj kōtḷọk ñan kajjojo ej kōṇaan baj jidik ilo jibboñōn rainin. Epeḷḷọk, jouj im unmute aolep. Rikaki, jouj im kōttar wōt jeṇe ilo karijer. Koṃṃool. Kab aō kaṃṃoolol Irooj, ijaje ta imaroñ ba. Elukkuun naan eo ejjeḷọk wōṇāān, naan eo elukkuun ḷap im jej jab maroñ in kōḷḷọk wōṇāān. Kōnke ilo an kar jilkintok Nejin, ekar wiaik kōj kōn juon wōṇāān eḷap. Ej ba ekar wiaik kōj kōn juon wōṇāān eḷap. Kōn bōtōktōk eo. Bōtōktōk eo ej jutak kōn iọkwe eo an Anij. Im āinwōt jaar roñ ilo meḷeḷe ko jet, ej ba jeban leḷọk juon nejid bwe en mej kōn bar jet. Ak kōn yokwe in eḷap, ekar kōṃṃan bwe en tọọrḷọk bōtōktōk eo ñan armej otemjej. Im jej aikuj kaṃṃoolol Irooj kōn yokwe in an. Kwōlukkuun eṃṃool, Pastor, eṃṃool, eṃṃool tata. Ekwe bōlen kōrā in rikaki in elōñ men eṇ kōṇaan ba, ejjeḷọk. Ekwe eñṇe epeḷḷọk ñan jabdewōt, ñan aolep jabdewōt eo ekōṇaan ba jidik ilo jibboñōn in rainin. Unmute, aolep unmute. Ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk wōt ilo naaj jet iaan Sunday kein rej pedotok, ejab jeṃḷọkin allōñ in, ak allōñ in ej pedotok, November, jenaaj kōṃṃane juon iien ad service ilo ijekaṇe laḷ ilo PGI laḷ. Āinwōt itok bwe jen kōmmejatoto im barāinwōt service kōpeḷḷọk juon āinwōt ba outdoor ñan kōj kajjojo bwe jen ilọk im koba ippān doon ijoko ilo PGI laḷ, ej ilo kona Iki. Jān bwe juon eṇ jikin eḷap an eṃṃan, jeban aikuj tent ñan e. Iien me jej iioon kami. Kajjitōk bwe ñe enaaj jejjet iien eo im schedule eo ad wōj ñan ijeṇ, kajjitōk bwe jej naaj